To hello guys, assalamu alaikum. Keén asó onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. To onoralla ar uggwá dhamakadar video, new interesting video, funny video loi aigiyí. To ze video gán onora saile beca beci háñci fán. To solon video gán cúru gorí. To guys, onora foila cúru goitte e video gán son. To e manúic hoito onora bekkún, hoito no onora bekkúne sinon. To ibá óilde Rohingyar guru actor. No, no, ibá óilde Rohingyar superstar. Ite táke de Malaysia. Ite hon farar, itar asól nam ki nam, ite ére Malaysia hoótte giyé ki ham gorér. Inor babute añára hotá no hoiyúm, kiyólla hoótte gile inor babute añí kiccú no zani. To hétolla ogrim gal mari laf nái. To solon agottí ite zehón Rohingya, ite zehón Rohingya dabi goré, ite zehón Rohingya insán, añára bekkúne zani. Rohingya guru actor. Guys, añáttu barbar Rohingya guru actor, kiyólla bani ze guru dhíla ham goré to, hétolla. Agottí onora video gán son. Ar ói de Rohingyar fulafain, high court or maiyafuain loi gúrafira gorí, Rohingyar fuain VIP buli hoiyaré social media mazé sinno rakí. To guys, onora video gán zane na, ite hoódde añára óilde Rohingya fulafain, high court or maiyafuain loi. Guys, ki hoitam, ite ailla ailla video ite ekkán no, ite mani cót cót, házar házar video ailla ailla video tulat táke de. Iter goi ite proud feel gorer de, ite maiyafuain loi video banai farer de yián. Guys, ki hoitam, ite Rohingyar nam o dóre, Rohingyar fua de yián o foriso der, ite bóle high court or maiyafuain loi gúrafira gore. Añçi no zane aijjó hon, mati no zane aijjó hon, hári ki hoibo yián no zane aijjó hon. Ite yó Rohingyar fulafain, high court or maiyafuain loi gúrafira gore, hoine proudly hoine online ot aine hoór. Guys, ki hoitam, ite yó bóle superstar. Itar añí nam diyí de guru actor. To solon arekkán sai video age. To guys, solon agottí arekkán video sai. Hello, you from? France. And you? Oh, France. I from Arab. Arab? Okay, he speaking here, you feel speaking, I was speaking, she's out. Ready, speaking, feel speaking, you just US superstar, fish what I. Face. To kella hoile, o bhai, Dubai ta nonde, to kella hoile, ibo ide, you from? France. Oh, face, face. Europe. To beggine ekka share mariba, support goriba, thank you. Beggine share mariba, very, very nice. Okay? To handsome. To bout tiya horos oiye bhai, to thank you so much. Thank you. Okay, very good. Goodbye. Ha, to beggine tohon sat duri añçi do bhai. To kella hoile siyon tiyon mal hora asen de. O bhai re. To kella hoile beggine share mariba, thank you. You. Abe yaar, kehna kya chahti hai? Í hon decór báca hoódde ite? Ite ekkán zane de cúdu you from, you from, you from, you from. Itar ze fusár loiye, itar decór nam, ite hoódde Arob. Ite Rohingya hoódde no ni. Itar dec óibo de ki Myanmar, Arob. Iín ki hoiyé de ite? Aró ite hoódde, iín ki hoódde? Ki bicí biçi tin, bicí óite bicí. Ubaye mone goródde maiyafua dibe, itar Dhaka dibe mone goródde, itar decór báca hoódde ri. Iín uggwá báca óit fare honó decór. Tolla ibá yó sai táke de añá gorí mane. To guys, ki insán iín. To guys, arekkán sai. Yián last arekkán sai emde only. To guys, solon video gán ekká sai félai. You from? Russia. Okay, guys, Russia to thank you, dehón na asé de. To kella hoile, okay, thank you, Russia, I love you. Very nice, dehón na bhai. O, are, ye ekkena ekkena cúna ariya, beggine share goriba. Tauwa, tauwa, tauwa. Guys, dekó last ot ki hoiyé ite? Ki hoiyé dekó na, guys? Iín zodi tor zodi buzí to, tare ki goittá ete? Ki kam goittá ete? Iín insánor hotá hotá na? Iín insánor fuain de no iín. Iín zaiye zaiye nera fiyasor steam budot gori foóñice óibo, fiyasor budot gori óne. E hétolla hono duk tuk no fa, ere foóñice goi de. Iín hono kiccú no buzér de iín. Ki ite ki hoór, ite ki buzáito sar, ite ki hoito sar de, ite ki ite nize no zane. To guys, añí onorare video eddúr mazé céc gorí dir. To itar babute part 2 saito mone hoódde gile, onora hámaka comment box or mazé part 2 buli hoi likí don. Añí part 2 hámaka aniyum. Aró interesting goríyum. Aró bicí bicí mosala diyóne aniyum video ibá. Zate itar eddúr foijjonto zaga fan video ibá. To faille ibá to share gorí gorí ite dike fan gorí do. Ite bicí hoódde na, añár video share gor, añár video comment gor, añár video share gor. Itar video comment goré de iín insánor de no, itar video like goré de iín insánor de no. Zen sóiyi hotá. To guys, añár video gán eddúr, to onora bála lage de gile like, comment, share, subscribe gorí ar face tákiban, ar faille bell icon gán on gorí diban, kiyólla de gile eilla video añára upload gorim, onorar samne bekkúnor age foóñsai fan. To guys, itar video like goron tuáñra, añár video gán share mane itar eddúr foóñsai don. Just eddúr request.